E pōhangahanga ana te iwi Māori whānui i te hurumututanga atu o Tā Archie John Te Atawhai Taiaroa, he rangatira nō Ngāti Tūwharetoa, Ngāti Maniapoto me Whanganui. Nō te pō rā ka takahi te koroua nei i te ara ki te waka o Tamarēreti, e 73 ōna tau. Mai te wehenga atu o te tūpāpaku i te hōhipera o Waikato inapō ki te marae o Tūrangawaewae, Kua noho a Te Karere hei whatu, hei taringa hoki mō te marea whānui. Nō reira, mā Irena Smith ā tātou kōrero e wāwāhi ake. Nā tōna rangatiratanga i waenganui i te iwi Māori, e tika ana kia tae mai ia ki te marae o Te Kāhui Ariki. Inā hoki rā ia te rangatiratanga o te tangata nei o tā Te Atawhai Taiaroa. Tēnei ka tōia mai ki runga ki tēnei o ōna papa o Tūrangawaewae i takahia ake rā i te wao teo. Whakapukepuke ana te wai o Waikato, whakapukepuke ana te wai o Whanganui. 12 hāora e tiraha mai nei ki te poho o Mahinarangi, tipuna o te Kingi Māori a Tūheitia. Ka tangi rā te whānau pani. Mo te whanau mo matou katoa. Kei te taumaha. Otino, koe e ki ana e whakamātautau ana mātou i tēnei wā. Kia, kia tiro mātou i ngā kaupapa mo te awa. He tohu nui te kaha heke o te ua ki te rangatira o te tangata e tiraha mai nei. Engari tae rawa mai te wā e wehe atu ai te taonga o te mate i te marae o Turangawaewae, ka whiti mai te rā. He tohu whakawātea pea i te huarahi ki tōna ūkaipō. Kei te aku te whānau, te iwi, oti nō te motu, i te uringa o tēnei o ngā pāpā, o ngā matua, ki ōna rārangi mātua. E aue nei mātou i te orere o tēnei kātū ā-uha, ā, ko pā mai nei ki runga ki mātou. Ki tō moana Taupō-nui-ā-Tia hei karanga me Awatahu, me ngā taniwha, me ngā tipua, ka tipu a Horonuku, ka tipu a Hororangi, auē! Hoe atu. Mai i konei ka kawea te tūpāpaku ki te rohe o Taumarunui, ki te marae o Ngā Pūwaiwaha. Irina Smith, Te Karere.